tenemos aquí, Rojo? No sé, Buche, tú dirás. No es un nuevo recluta, eso seguro. Justo lo que pensaba. Supongo que solo se puede hacer una cosa. ¿Prepararle un té? ¡Sí! ¡Espera! ¡No! ¡Hacerlo pedazos! ¡Eso decía yo! ¡Qué raro eres! ¡Atacad, chicos! Contar. Thank you.
hay gente inocente, idiota. Sí, la hay. Vale, esta tía está chiflada. Date prisa, tenemos que llegar a Helios y recuperar el control del ojo. Pero no podemos hacerlo hasta que averigües en qué parte de vestigio del caos se origina la señal y la apagues. Mi mejor amigo del mundo mundial ha desaparecido. Me vendría bien algo de ayuda para encontrarlo. Era un chico, creo. O una chica. No, era un chico. Aunque sigo sin acordarme del nombre de esta amiga. Solía llamarla Alegría Rotamundos. El tipo siempre estaba de buen humor y tenía una sonrisa y una canción para todo el mundo, aunque cantaba de pena. Ah, los oídos me sangraban al escucharlo. Ella siempre andaba por ahí vagando por la luna y a menudo volvía hablando maravillas de esto o lo otro. No sé dónde le vieron por última vez. Si pudieras encontrarla, ese tipo me debe una copa. Parece que está dormido. ¿Crees que está durmiendo? Ah, sí. No, definitivamente sin vida. Ya, bueno. A ver si dejó una nota. Mira en sus bolsillos, ¿vale? Oh, mi amiga dejó un eco. Quizá nos revele algo más de su triste final. ¿Qué te parece? Oh, las cosas que he visto. Durante mis caminatas he llegado hasta Borago Soledad. Oh, los lugares que he visto. He visto una poza descomunal, una vasta poza vacía que emitía una brillante luz púrpura. Y he oído las atronadoras plegarias mudas de un pueblo ancestral que emergían de sus profundidades. Acampé junto a ella y canté mientras mi cazo hervía. De pronto apareció un borrego brincando. Lo atrapé jubilosamente y lo metí en mi morral. Pero luego regresé de la tierra lejana y lo perdí mientras acampaba no lejos de aquí. Me atacaron unos condenados Kragons. Ve a buscarlo, Pipibote. Así sabrás que digo la verdad. Mira tu eco. Oh, me caigo de sueño. Creo que podría morirme ahora mismo. Che, ya no es tan alegre, ¿eh? Parece que el pobre diablo sufría de lunatismo. No sabía lo que decía. Vagó durante días hasta perder la cabeza. Jamás oí hablar de una poza vacía y menos de un borrego. Es un triste final. Aún así me debe una copa. Espero que mi amiga se recupere. Me pregunto dónde estará ese morral entonces. Echa un vistazo a ver si lo encuentras. Ahí está, ese es el borrego. Pobre lunático delirante. Nunca debería haber llegado a Borago Soledad. Nadie vuelve nunca de ahí sin estar tocado del ala.
Yo no iría ni de coña. Buen Jack falso como yo. Esta vez no voy a hacer chistes de hielo. ¡Lo he dado! ¡Qué divertido! ¡Jack estará orgulloso! Oye, quizá la idea del doble no era una locura. ¿Y tú quién eres? No importa. Acabo de encontrar esto. Mi mejor amigo del mundo mundial me lo envió. Es su morral. Y pone que contiene un borrego. ¡Ni siquiera existen! ¡Oh! ¡Oh! ¡Es un borrego! ¡Existen! Creo que se piensa que soy su madre. Es un idiota, no me parezco nada a él. ¿Crees que entonces también habrá una poza gigante en algún lugar? ¿Una vasta poza vacía que emite una brillante luz púrpura y de cuyas profundidades emergen las atronadoras plegarias mudas de un pueblo ancestral? ¡Bah! Aunque gracias por tu ayuda. Aviso, reservas de aire al 50%. A menos que haya un gran agujero morado del que sale luz. ¿Crees que la coleguilla querrá beber algo? Thank you.
puerta. ¡Qué grosería! ¡Es nuestra casa! ¡Abrid la puerta delantera y dadle caza, chicos! Han encantado, así que genial, tío. Es divertido estar a este lado de la ley por una vez. De hecho, es mejor así, te pagan por disparar. ¿Los qué y las qué? Las piezas de las piernas. Demasiado tarde, tío. Pero nadie te va a disparar ahí. ¡Ah! Espero que tengas razón, tío.
o menos. Respirad. Rojo sentados en un árbol. B-E-S-A-N-D. No, eso está mal. ¿Qué haces, Buche? Nada, canto. Thank you.
¡Estás aún en camino, Rojo! A tiempo para el té. ¿Qué? ¡Muerte! ¡He dicho muerte! ¡Chicos! ¡Aquí ya! ¡El auténtico! ¡Ya basta! ¡Voy a ir solo! ¡Eso es! ¡Han llegado los buenos!
esos esperpentos. Oh, mira, da igual. Solo apaga la señal. ¡Vaya! ¡Vamos a matar a unos malos! ¡Desafío! ¡Cacharrado! ¡Ve a la azotea! ¡Ahí debe de haber una consola de mantenimiento! ¡Actívala! ¿Cuál de vosotros es el menos mierda? ¡Sacar la luna con un maldito láser gigante! ¡Es que estás genial! ¡Destruye cada uno de los relés! ¡Eso cortará la puta señal!